Swarna Kamal Jewellers ni luaji sakmung bai chingsawi rwjakha Bibah Swarna Utsav 2026 offer. O offer o rwjakha wedding jackpot tei kwbangma lucky draw. Kwraksalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda khlai o saklaimung rwkha Swarna Kamal Jewellers. Aswk Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi khlaijakmani kokthum panda o manjakha Swarna Kamal Jewellers ni nokphang eba chairman Gopal Chandra Nag, Adong Jamatia, Udayan Travels ni nokphang Saurabh Pal. Aswk koktwma thumnairokno Swarna Kamal Jewellers ni khoroksa adong saka 19 January salmarini simi chengsawi rwjakha Bibah Swarna Utsav 2026 offer. O offer o tongo dalbidal offer ni logi logi lucky draw, mega lucky draw ni sep sap. Abo hai kheno o offer ni logi o lucky draw winner rokni bagwi tubujakha Vietnam Kashmir trip o thangnani sep. স্বর্ণ বিবাহ স্বর্ণ উৎসব যেমন শুরু হয়, এবছরও শুরু হলো। আমাদের এই বিবাহ উৎসব চলবে, 19 তারিখ থেকে শুরু হয়েছে, চলবে পুরো বিয়ের মরশুমটা, অর্থাৎ ফেব্রুয়ারির এন্ড এবং মার্চের প্রথম পর্যন্ত। এবছর প্রথম আমরা দম্পতিদের জন্য বিদেশ ভ্রমণের ব্যবস্থা করেছি ভিয়েতনামে, এবং লাকি ড্রতে কাশ্মীর ভ্রমণের ব্যবস্থা করেছি, ফ্যামিলি ট্রিপ ব্যবস্থা করা হয়েছে। হীরের গয়না কেনাকাটায় পাঁচটি হীরের কানের দুল সংগ্রহের ব্যবস্থা আছে, অর্থাৎ তারা জিততে পারেন। সোনার গয়নায় সর্বোচ্চ 25%, অর্থাৎ up to 25% discount, এবং হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ডিসকাউন্ট রয়েছে। প্রতিটি কেনাকাটায় আপনারা উপহার পাবেন। পুরনো গয়নার পরিবর্তে নতুন গয়না কিনবার সুবর্ণ সুযোগ রয়েছে এবং এবছরই আমাদের স্বর্ণকমল জুয়েলার্স মানুষকে, অর্থাৎ যারা বিবাহিত নতুন দম্পতিকে বিদেশ ভ্রমণের জন্য ব্যবস্থা করেছেন। আমাদের সঙ্গে ট্রাভেল পার্টনার রয়েছেন, যেমনটি উনি বললেন, 4 রাত্রি 5 দিনের ভিয়েতনাম ট্রিপ এবং 6 রাত্রি 7 দিনের কাশ্মীর ট্রিপের ব্যবস্থা করা হয়েছে। এটা আমাদের তরফ থেকে এবছরের বিয়ের উৎসবের বিশেষ উপহার। Abo hai kheno 2026 bisini Swarna Kamal ni wngwi tubujakmani dalbidal offer no twi koktwma thumnairokni bwskango sawi khwna rwkha Adong Jamatia. Khulumkha jotono. Tini ang phai sokphaijak oro press meet o. Tini Swarna Kamal Jewellers kaisa offer launch khaikha. Abo wngkha Bibah Swarna Utsav 2026 ni. Aro tongnai kwbangma offer tongo oro. Puila o tongnai wedding ni kaisa jackpot, oro wedding ni package jewellers paikha hinkhe couple rokni bagwi kaisa offer tongo, abo wngkha Vietnam trip. Jodi couples rok abo wedding jewellery package paikha hinkhe borok Vietnam thanani trip sujog subida manwi mano oro Swarna Kamal Jewellers ni theke. Tei kaisa o tongo, abo wngkha lucky draw, normal lucky draw. Ah jaga jekunu rangchak ba diamond paikha hinkhe nirok Kashmir o thangwi manai couple rok. Omo 7 days ni bagwi. And tei kaisa khe tongo gold o to as usual 25% making charges off tongnai, and diamond o khe 100% making charges off tongnai. And every rangchak paibrumno gift tong manai no manai. So abono ang lukurokno koinai jotono Swarna Kamal o phaibidi. And hai o opportunity kaham Vietnam o thangmani grab khaibaidi. Vietnam khe buma hai? Vietnam wngkha kaisa foreign country, India ni phataro, phatar hasteo. Belaino jaga naithothok, beach rok tongo, seafood rok try khai mano, hinkhe nwng ah jaga thangnani nwng free o borok rohorwi tongo norokno, couple rokno, 5 days ni bagwi. So it's a great opportunity. Ang koinai joto Tripura hasteni lukurokno je thangwi muchungnai rok, je thangwi muchung tong phano thangmaya rok, nirok oro Swarna Kamal o phaiwi wedding package ni kaisa jewelleries paikha hinkheno nirok opportunity manwi mano. Hingke bokhorok ni simi chengwi o offer bokhorok thaknai mwthakjaknai? Offer chengjaknai 19 jimi and 19 January jimi and thakjaknai March paithak. O result no bokhorok manai se? O result manai April rogo no manwi mano. Hingke bahai ma tong Swarna Kamal bai taklai bisi o hai hai yapri sepon sepunani bagwi? Ang to belai no kaham ma tongkha, Swarna Kamal bai samung tangwi belai no tongthogo, kha kaham wngo. Tai himale borok mane borokni professionalism tongo, borok kaham kheno borokni brand ambassador rokno treat khaio and kaham kheno je contract chwng sign khaima hai khe motwi no borok samung bo tango. And borok kwtal kwtal offer kaham no rwi tongo, chwng chini bagwi simi ya, Tripura hasteni lukurokni bagwi bo rwi tongo. Hingke so ang abono belai kha tongthogo. And first time ang je nukmani, if I am not wrong, o jewelleries no puila omthai khe khaina, jeta omo Vietnam trip rok, amthai offer rok, offer je khwnamani ang Swarna Kamal Jewellers ni no puila khwnao. Oino as compared to oino jewelleries brand to ang khwnaya kho. And naina thangkha hwnkhe Swarna Kamal Jewellers no puila Tripura hasteo yapri senai je chini Tiprasa lukurokno brand ambassador nawi. So ang belai kha tongthogo Swarna Kamal Jewellers ni bagwi, borokno, borok chwngno opportunity rwna bagwi ang belai borokno hambai mano. Rajakhor Agulini simi Amit Salsangni kokthum, Chini Khorang.